Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi berjumpa dengan aku di Fadlega Pet Channel. Channelnya orang Banjar. Yeay. Guys, kali ini aku mau bikin konten terbaru lagi ya, terutama seputar dunia kucing. Yeay. Bagi kalian pecinta kucing atau cat lover, tidak hanya cat lover di Indonesia maupun cat lover seluruh dunia, wajib banget untuk selalu menonton video-video kucing terbaru aku yang insya Allah akan upload atau akan tayang setiap harinya di channel kucing aku pada GP Channel. Pastikan kalian semua nonton ya, karena rugi banget deh kalau kalian tidak menonton. Kenapa? Karena banyak banget informasi penting, informasi menarik seputar dunia kucing yang sayang banget kalau kalian lewatkan gitu saja ya. Ini untuk nambah pengetahuan kalian dan wawasan kalian seputar dunia kucing tentunya. Apalagi nih kalau kalian di rumah banyak banget melihara kucing ya seperti aku, kurang lebih 8 ekor kucing guys. Hahaha. Karena beberapa minggu lalu ya, Mami Putih telah melahirkan 2 ekor kitten-kitten yang sangat lucu, unik, menggemaskan, pokoknya beda dari kucing lainnya seluruh dunia. Cuma kucing pada GP Channel saja guys. Nah bagi kalian yang penasaran terkait proses kelahiran 2 ekor kitten tersebut ya, langsung saja deh kalau meluncur channelku pada GP Channel untuk menonton video kucing aku selengkapnya, oke? Dan bagi kamu yang keluhan terkait kucing peliharaan kalian, misalkan ya kucing kalian sakitan, hamil, kawin, melahirkan, mati, malas makan, suka tiduran, dan sebagainya. Kalian takut, kalian khawatir, kalian gelisah. Jangan takut, khawatir, dan gelisah guys. Kenapa? Karena aku punya solusinya. Solusi untuk mengatasi kucing bermasalah. Solusi untuk mengobati kucing bermasalah. Dan solusi untuk menangani kucing bermasalah guys. Makanya kalian jangan ragu-ragu, jangan suksakan, khawatir, takut, gelisah. Just meluncur channel aku, Paligape Channel untuk menonton video kucing aku. Lengkap, detail sempurna, kaya. Apapun yang kalian butuhkan terkait kucing ada di sana guys, karena video tersebut sengaja aku bikin buat kalian semua pecinta kucing di seluruh dunia, oke? Kalian boleh saja nonton video tersebut sepuas-puasnya di kos-kosan bagi kalian mahasiswa, boleh juga bersama keluarga, teman, sahabat, tetangga, pacar, makhluk halus juga boleh. Malah aku senang video aku ditonton oleh banyak orang, oke? Dan bagi kalian yang belum subscribe ya please subscribe, comment, like, and share guys, please banget ya. Karena satu subscribe dari kalian sama bantu banget untuk perkembangan dan kemajuan channel kucing aku. Agar channel kucing aku ini semakin harinya semakin sukses, viral, terkenal tidak hanya di Indonesia maupun seluruh dunia. Semua itu berkat bantuan kalian ya, berkat bantuan kalian yang sudah subscribe, buruan tonton videonya karena sudah terlalu tuh. Dan yang belum subscribe, buruan subscribe sekarang, aku tunggu kebaikan kalian, oke, terima kasih. Guys, kali ini aku ingin menyampaikan promosi penting banget nih buat kalian ya. Nih, kalian memiliki kucing kan rumah, punya kan? Lalu kucing kalian tuh suka banget tidur-tiduran dan juga mendengkur. Lalu kalian bertanya-tanya, kenapa sih kucing suka mendengkur? Nah, simak video ini sampai selesai dan jangan di-skip ya, oke? Kucing itu sedang tidur, biasanya akan mendengkur secara lembut atau di saat kita mengusap kepala atau bahkan menggendong kucing tersebut. Si kucing mungkin akan mengeluarkan suara dengkuran. Ternyata ada banyak alasan di balik dengkuran kucing, bergantung pada usia, tahapan perkembangan, serta fokus lain yang dimiliki oleh kucing tersebut. Ini seperti dilansir dari situs Direktur dikatakan oleh Hyo-min Kim, Director of Communicative Medicine di The American Society for Prevention of Cruelty to Animal atau SPCA, menjelaskan beberapa alasan mengapa kucing mendengkur. Ini yang pertama ya guys, itu karena naluri. Nah, anak kucing ini belajar mendengkur saat si kucing tersebut baru berusia beberapa hari. Mendengkur dimulai dari otak kucing tersebut. Nah, sebuah osilator saraf memberi sinyal gerakan otot laring yang membuka dan menutup glotis ya, mengakibatkan pemisahan pita suara dan suara dengkuran saat udara mengenai otot yang bergetar. Nah, glotis adalah bagian pangkal tenggorokan pada pita suara kucing. Susunan genetik kucing mencakup bagian tubuh yang diperlukan agar si kucing tersebut dapat mendengkur saat berkomunikasi dengan induknya, menyembuhkan luka di tubuh, atau menunjukkan kepuasan kucing tersebut. Oke. Yang kedua, ini sebagai bentuk komunikasi. Nah, seperti yang disebutkan tadi ya guys ya, paragraf sebelumnya atau yang aku katakan di awal tadi ya, kucing menggunakan dengkuran sebagai bentuk komunikasi. Mendengkur adalah salah satu bentuk komunikasi nonverbal, cara kucing menenangkan diri dan mengatasi rasa sakit. Nah, mendengkur memungkinkan anak kucing
yang baru lahir tersebut dalam kondisi tuli dan buta untuk berkomunikasi dengan induknya dan anak kucing lainnya. Nah, seekor kucing mengetahui bahwa anak kucingnya membutuhkan perhatian atau sedang kelaparan, sehingga dengkuran tersebut membuat anak kucing bertahan di masa-masa rentan dan saat si kucing tersebut belum bisa melakukan apapun. Namun, jika kucing mendengkur kepada kita, apa yang kita harus lakukan? Nah, begini ya guys. Mendengkur ada cara kucing untuk mencoba berkomunikasi. Nah, untuk mengetahui komunikasinya, kalian perlu melihat perilaku dan mencoba merasakan suasana hati kucing tersebut ya. Nah, karena dengkuran merupakan cara kucing menenangkan diri, ada kemungkinan kucing peliharaan kalian juga mendengkur saat mengalami stres. Itu. Kemudian yang ketiga ya guys, ini karena senang atau gembira. Dengar kan? Nah, kucing yang mendengkur saat merasa senang dan puas. Kucing dewasa yang senang akan mendengkur saat si kucing sedang santai dan bahagia di sekitar kalian. Entah tidur di pangkuan kalian atau menikmati belayan lembut kalian. Nah, jika seekor kucing tidak suka diusap kepalanya atau ditidurkan di pangkuan kita, bisa saja kucing berikan peringatan dengan cara mencakar, menggigit, atau pergi begitu saja ya. Yang keempat ya guys, mekanisme penyembuhan tubuh. Nah, selain ketiga yang aku jelaskan tadi ya, dengkuran kucing rupanya bermanfaat untuk proses penyembuhannya. Kucing mendengkur menghasilkan getaran frekuensi rendah pada 25 sampai 150 Hz dan dianggap sebagai mekanisme penyembuhan alami. Nah, mendengkur dapat membantu memperbaiki tulang, menyembuhkan luka, dan bahkan menghilangkan rasa sakit. Nah, sebuah penelitian juga mengungkapkan bahwa tubuh manusia merespons suara kucing di mana frekuensi 25-50 Hz mempengaruhi tulang kita dan frekuensi 100 Hz dapat berdampak pada jaringan lunak kita. Pengobatan getaran atau terapi suara adalah bidang baru yang mempelajari bagaimana getaran dari dengkuran kucing dapat membantu penyembuhan pada manusia. Percaya atau tidak ya guys? Ya, hal itu ternyata ya berdasarkan penelitian yang dilakukan oleh dokter-dokter ternama di dunia, oke? Nah guys, bagaimana informasi yang aku sampaikan? Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa please subscribe, comment, like, and share ya guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.